Akenya amwe mainetha mena ũtanu. Ĩĩ. Katika mitandao. Ĩĩ. Na mũno mũno yĩsiwa Deputy President anaĩ Vienna, Austria. Ĩĩ. Ĩĩ. Kũla Kipchoge ũnasembea. Ve amwe ma Akenya mekũlya ĩ, yoi, ĩla serikali, ĩĩ, ona President Uhuru Kenyatta ũnakũnĩa Kipchoge simũ ĩmwe atwĩ ĩtina waku, ĩĩ, ĩtina wa asinda tũkono ĩngĩ ayumya message ya kũmũtũngĩa mũvea, ĩĩ, magavana maitũ taw'o. Ĩĩ. Yo, kĩĩ kya Kipchoge, kĩĩ kya Brigid Kosgei, ve ũtethyo wa serikali nĩ kenda meanĩsye ku kana nĩ personal effort yo. Ĩĩ. Na kĩla amwe ma Kenya meũkũlya na meũkũlasya katika mitandao, na ũkyo naitũ tũũkũlasya. Ĩĩ. Serikali yĩkĩte ata kũseũvya mawĩthyũlũlũko ma kwĩana kwa inengo? Ĩĩ. Nĩ mavinda meana ata, Jarvis, twĩw'ĩte timu sitũ sya taifa, whether nĩ athletics, whether nĩ volleyball, whether nĩ soccer. Ĩĩ, maikoma simitinĩ. Maikoma simitinĩ. Ĩĩ. Mavingiwe hotelinĩ nũndũ mayĩvĩte bills. Nũndũ mayĩvĩte. Lakini ĩla meeka nesa, ĩĩ, nithi mambee kana atongoi nĩmo mambee kumĩla na kũmea ongera. Ĩĩ. Mboni ngewa ya talent, kana inengo nthĩnĩ wa nthĩ itũ ya Kenya. Nĩ kana Kenya yĩna inengo mbingĩ vyũ. Na Kenya tĩyaathime na inengo. Twasi inengo sya kũsemba, inengo sya mathaũ ma mũvĩla wa maũ, inengo sya mathaũ ma mũvĩla wa volleyball. Na inengo mbingĩ syĩ kĩvathũkany'o, inengo ila syaĩlĩte kwĩthĩa sitethya amũika aingĩ vyũ. Ala tũũneenea ĩũlũ wa amũika aingĩ mate na mawĩa. Na mathaũ, Mboni, nĩ kĩndũ kĩmwe nthĩnĩ wa nthĩ itũ ya Kenya. Na bado nthĩnĩ wa silikalĩ sitũ sya kaũnti, mataaĩsa ũnengwa ũito ũla waĩlĩte. Na mathaũ nĩ kĩndũ kyaĩlĩte, nĩ kĩndũ kĩtonya ũkwatany'a ene nthĩ onthe. Ũkwona ivathũkany'o syĩthĩĩtwe ikũsĩwa kĩla ĩvinda, kwethĩwa na maũndũ ma ũnyuvani. Yeah. Ta kethĩwa nĩ kwĩthĩwa na mathaũ. Mathaũ makatũmĩkaa kũkwatany'a ene nthĩ, ona ndesa kwĩw'a ũkavila, Mboni. Mathaũ makaĩlya ũtũmĩka. Ndwĩsa kwĩw'a mũika ũkwasya kana ndwĩ na talent. Nũndũ wenda ũkethĩa, Mboni, ve andũ mwasomaa namo. Na andũ asu weew'aa mũndũ ũsu asembaa, kwanza nĩ ũsembaa kwata nthia. Na ũmũnthĩ ũsu, yeah, maybe, Ve bwana twasyĩmaa nake atha kavi. Ĩĩ. Ekakwatĩa akakwata. Ekakwatĩa akakwata. Lakini kĩnengo kĩu kĩtaaĩsa ũmũtethya. Kĩtaaĩsa ũmũtethya. Ve tũmwana twaĩ tũseo vyũ, ũtonya kwasya twathaũkaa mũvĩla. Ĩĩ. Ũkethĩa mũndũ ũsu easya akwete namba 6 kana evaa striker namba 9. Mũndũ ũsu ta ketha nĩwoosie akakwatwa kana keka pena academy. Nekamwĩa, ĩĩ, kĩnengo kĩĩ kyake nĩ ũmũtethya. Lakini kumana na kwĩthĩwa silikalĩ ĩla ĩsa kwĩkĩa, kwosa ũndũ wa mathaũ na ũito, makĩtaa ũkathĩĩa ũla wĩsa kumbũka. For example, ta Eliud Kipchoge. Eliud ndwesa kwasya kana, nyie ndamba kwasya kana ve na support ya silikalĩ kwambĩĩa kũsemba. Nũndũ wasisya ve ona ilavu sya ũthaũka nthĩnĩ wa ilembeta ya Ũkambanĩ, akandũmĩa ilembeta ya Ũkambanĩ, for example. Ve ilavu syĩthĩĩtwe i struggle, itonya kũthaũka mechi ila syĩ nasyo ata. Ngelekany'o nenge na timu wĩtawa Makueni Nungune. Timu ĩsu ĩ nthĩnĩ wa Division 1. Lakini methĩĩtwe mai struggle matonya ũthaũka ata nthĩnĩ wa mechi sya ligi ĩsu. Kumana nĩkĩ? Mayĩ na ilovia. Na pena syana syĩ na inengo nthĩnĩ wa mindo ĩsu. Aya, wasia nthĩnĩ wa eĩtu ma kwa Nthanze. Eĩtu ma kwa Nthanze nĩ eĩtu me ilembetanĩ ya Ũkambanĩ. Ĩĩ. Na pena talent mbingĩ vyũ nthĩnĩ wa sukulu ũsu. Eĩtu matalentiĩtwe nthĩnĩ wa ĩthaũ ya volleyball. Lakini wasisya nthĩnĩ wa inengo ila syĩ na eĩtu asu, ĩĩ, simatethasya kumana nĩkĩ? Mbesa ila iũathĩawa mũvĩa ũũ wa mathaũ ilikaa mĩvukonĩ ya andũ matathaũkaa, Mboni. Na twĩsaa kwĩw'a ĩla masinda title ya national meũthi East Africa, kana, yes, masinda, nĩw'o twĩsaa kwĩw'a makomanie na governor, mathokiwe ndĩsĩ deputy governor. Ĩĩ. Lakini ĩla mateũthaũka. Ĩĩ. Ndwĩw'aa maiwetwa. Ndwĩw'aa maiwetwa. Labda Makueni no twasye no matatĩte nũndũ wa ĩla ĩtawa Ngaka Talent Center, Ngaka. At least veo, Pe veo kĩndũ academy. Kĩũwetanĩw'a ona mathaũ. Ĩĩ. Na nĩkwatĩa kĩla ĩvinga ta yĩĩ ya December, Makueni nĩmethaa na workshop ĩsu ya, ĩĩ, amũika ala mavinga masukulu mena inengo. Ĩĩ. Ũkethĩa nĩmakomanw'a makekwa mentoring na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Ĩĩ. Lakini generally, ĩĩ, kwa ũnene, oise, kĩndũ kya mbee ona mũndũ wa mũthya kwĩsa kũtambũka kĩndũ ĩũlũ wa mathaũ ndunia, ĩĩ, no etawa Deputy President William Ruto. Ĩĩ. Nũlilikana aitwatha stadium. No atwathie stadium. Na nwĩsĩ, mũndũ ũmwe anaisye kana aweta nthĩnĩ wa myaka ĩngĩ yũkĩte. Wĩthĩa ĩvinda yĩ yũkĩte tũkwĩanĩsya maũndũ asu onthe. Ĩvinda yũkĩte. Lakini, yĩva? Ĩvinda yũkĩte nĩngĩ. Na Mboni, ithyĩ ta ana sport. Nĩneena yu nĩ kĩvĩlanĩ kya mwana sport. Ti ana sport ithyĩ nditũmĩa. Kĩtumi nĩkĩ, kĩndũ kya mbee Mboni, mũvĩa ũũ wa mathaũ. Ĩĩ. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩwatethya amũika. Ethe tũkĩsa kwĩsa kwambĩĩa kũea ngewa ya inengo. Kwĩsa kwambĩĩa kũea ngewa ya wanyama ũngĩ ĩvindanĩ yũkĩte. Mũvĩa wa mathaũ waĩlĩte kũekewa andũ ala mesĩ maũndũ ma mathaũ. Mesĩ mathaũ. Nĩ kenda ũkesa kwĩthĩa nĩmooka na structures, nĩmooka na mĩtalatala ya kwĩthĩwa kwĩ na talents, talent centers, nĩ kwĩthĩwa kwĩ na isio sya andũ kũsembea, for example, ta ĩno ya Mũtwi. Nĩ kenda ũkesa kwĩthĩa, ethe nĩ kana, na ke nthĩnĩ wa sukulu wa mũsingi kana ke secondary, nĩ kaspotiwa. Na kaspotiwa kayetwe nthĩnĩ wa that talent center, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa talent isi yako, etha nĩ talent ya kũsemba Mboni, nĩ ya ũtethya. Ndũkĩta ũsemba, ũsembe, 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 nengi ũyũka kũna ngalĩ mavava va Ilovi.